Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен 10-мӗш троллейбус хӑй маршрутне улӑштарӗ. Паян вӑл Сад микрорайонтан чукун ҫул вокзалӗ таран ҫӳрет. Транспорт реформин пӗтӗмлетӗвӗсемпе ӑна Алькеш поселокӗ таран яма йышӑннӑ. Ҫакна электричество пралукӗсемпе ҫыхӑнмасӑр ҫӳреме пултаракан троллейбуссем килсен тумаллаччӗ. Анчах каярахпа ҫӗнӗ троллейбуссене Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар маршрутпа яма йышӑннӑ. Анчах ҫак маршрутпа троллейбуссем ҫурма пушӑ ҫӳренӗ. Маршрут вӑрӑм пулнӑран 4 троллейбус ҫителӗксӗр. Транспорт сайра килет, ҫынсен вара кӗтсе тӑрас килмест. Унсӑр пуҫне автобуспа ҫитме хӑвӑртрах, ҫавӑнпа та 100-мӗш троллейбуса хупма йышӑннӑ. Пушаннӑ транспорта малашне 10-мӗш троллейбус ҫине куҫарӗҫ. Алькеш поселокне ҫитнӗрен унӑн маршручӗ малтанхинчен 2 хут ытларах вӑрӑмланӗ, 28 ҫухрӑма яхӑн пулӗ. Транспорт вӑрахах ҫӳрӗ, каҫхи 11 сехетченех халӑха турттарӗ. Ӗҫ кунӗсенче ирсерен тата каҫсерен 10-11 минутра, ытти чухне 13-14 минутра пӗр троллейбус килӗ. Канмалли кунсенче 13-14 минутра, ирхине тата каҫхине 22 минутра пӗр троллейбус ҫӳрӗ. Ҫак маршрутпа ҫӳрекен 2-мӗш автобуса вара хупӗҫ. Шупашкартан Ҫӗнӗ Шупашкара троллейбус ҫулӗ те пуҫӗпех хупӑнмасть, анчах ӑна 12 хушма троллейбус туянсан ҫеҫ ярӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак маршрутпа ҫӳрекен автобуссем пулмалла мар.